Televidentenan bon nochi, bon bini den otro edishon di E-News di bo Energia TV. Un kordial saludo tambe na tur esnan ku ta siguiendo nos via di nos plataformanan sosial i Bos di Boneiru. Awe ta djarason dos di aprel, ami ta Bertie Komprú i aki nos ta sigui ku nos titularnan di awe. Na Boneiru, desaroyo pa waf di piskadó Playa Pabou lo kuminsá 2025. Hennyson Thielman bèk den Konseho Insular. Den region, Kòrsou, proseso di verifikashon ta kuminsá pa kredensial di parlamentarionan eligí. Pais Aruba tin institutonan ku por yuda salbaguardiá pueblo di Aruba. Internashonal, Union Oropeo tin un plan fuerte pa tuma represaya. I den nos titularnan deportivo, ultimo desaroyonan den e Federashon di Futbòl Boneriano, Bodyguard di Lionel Messi, Yasin Cheuko ta prohibí di protehá e delantero argentino. Televidente, nos ta bai pa un break komersial i djis nos ta bèk. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Señora para check bo rièchi bo so por ta ela sali. Señora, Enia. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Mi nòmber ta Gunther Flanegin, mi ta havenmeester aki na Boneiru. Mi ta di afdeling Haven en Loodswezen, kual ta kai bou di e departamento di Toezicht en Handhaving. Komo havenmeester nos tin enkargá e leinan marítimo, na unda ku nos ta salvaguardiá e bienestar marítimo, sea barku grandi te ku na boto chikitu. Den nos kantor nos ta registrá botonan lokal, na unda ku nos ta duna nan instrukshon na ki leinan nan tin ku mantené nan mes na dje. Tambe nos ta keur botonan chikitu ku ta karga turista. I tambe aparte di esei nos ta manehá e wafnan lokal di OLB. E pirnan aki nos ta boek nan pa krusero, pero tambe pa karga, karganan lokal, karganan ku ta bin internashonal, botonan di ku ta trese outo, barkonan ku ta trese santu, tur esei nos ta manehá den nos kantor. Aparte di esei, havenmeester ta afdelingshoofd di e loodsnan, loodsnan ku ta hiba barko na Bopec, nos tin loodsnan ku ta hiba barko pa Cargill i loodsnan lokal ku ta trese e suministrio di fuel na web i na airport i tambe nan ta esunnan ku ta enkargá pa trese e kruseronan aden den nos bahia i despues mara na nos pir. Aparte di esei nos tin un team ku ta aktivo riba boto. E personanan riba boto ta enkargá pa hiba e loodsnan i bai loodsnan sano i salvo. Tambe nan ta yuda pa mara barko ora ku e barkonan bin. Den e maneho ei nos ta enkargá na ofisina pa kontrolá tur hende su papelnan, si nan ta bon. i nos ta hou zicht si mester tuma akshon. Aparte di lamannan ku tin rondoná di Boneiru, nos ta kontrolá e bahianan tambe i awanan in paden. I na final di dia tambe nos tin un bon maneho di tur e vuurtorennan. E vuurtorennan eigenlijk ta kai bou di OLB i Rijkswaterstaat, pero nos tin ku manehá nan pa nan keda sendí, pa nos por trese e vigilansia i e safety na tur e nabegadornan. I di mes na final di dia havenmeester semper ta disponibel pa ora ku tin rampen i e ta den rampenkoordinatie ku si tin algo ku ta pasa riba lamá, oil spill, barku ku a sink, boto ku a sink òf kalke difikultat ku mester di nos ayudo. Danki pa keda ku nos i nos ta sigui mesora ku nos informenan di Boneiru. Nos a tene un entrevista ku diputado Anjelica Cicilia tokante e situashon deplorabel di waf di piskadó na Playa Pabou. Diputado Cicilia a indiká ku tin kombersashon i plannan pa e aña aki mehorá e situashon di e waf. E plannan ta pa den 2025 bai traha riba e infrastruktura nesesario pa nos piskadónan. Si bo wak e diferente wafnan ku nos tin riba nos isla, bo ta wak en bèrdat ku e waf di Playa Pabou, piskadónan di Playa Pabou ta den un situashon hopi malu. Den palabrashon nos a habri 2025 kaba ku dos seshon ku direktiva di Piskabon i tambe nan konsehero. E delaster seshon ku nos tabata tin den febrüari e presidente di piskadó Piskabon no tabata presente, no por tabata presente pasobra e tabata na eksterior. Pero den e seshon aki nos a papia over di e proyektonan ku nos lo tin ku bai prioritá pa 2025. Manera nos sa esei di nos ku nos tin den nos presupuesto ta un bia nos por sak'é i eseinan tambe ta limitá riba e área aki. P'esei nos a haña importante pa konhuntamente nos prioritá e kosnan ku tin ku bai pasa. Den e seshon ei nos a papia over di un par di tópiko, no solamente over di e infrastruktura ku ta nesesario, pensa riba drecha wafnan, pero tambe slipwaysnan ku ta nesesario. Nos a papia over di kiko tin ku bai hasi òf konhuntamente kiko nos tin ku hasi pa por kuminsá eksportá e piskanan ku nos tin, pensa riba e yellow fin tuna, kiko tin ku bai pasa pa nos por bai eksportá e produkto aki na eksterior. Pero tambe nos a papia riba proyektonan soshal manera kon pa bou di enkargo di Piskabon nos bai kuminsá traha riba botonan kaminda nos piskadónan lo por bai hasi botonan òf hasi uso di e botonan di e e vereniging pa asina nan tambe por bai laman òf bai mas pafó pa piska. Bayendo bèk riba e waf na Playa Pabou. Bo ta wak ku e situashon ta malu, bo ta wak si bo a bai kana einan, m'a bai barios biaha, awe mainta trobe mi ta tin palabrashon òf papia, m'a bai papia ku e piskadónan ku ta sintá einanan. Nos a haña diferente yamada pasobra ora bo ta goberná bo tin ku wak un par di kos. Bo tin e aspekto di seguridat ku sigur ta hopi importante, pero bo tin e aspekto tambe soshal, ekonómiko ku ta hopi importante. Mayoria di e piskadónan ta bisa nos Nos no por ser of pa nos no sera e waf pasobra gobièrnu por disidí tambe ku nos a sera ful e waf i e no ta aksesibel mas. Bo ta wak ku mas o ménos tin dies pa diesdos boto máksimo ta para òf mara pa dia na e waf, dus e ta wòrdu usá i e piskadónan tambe a hasi un apelashon na nos pa no sera e waf. Ke men einan nos ta den e balansa. Den e palabrashon pa bai drecha e waf Tambe pa yega na e e paso pa por bai ehekutá e trabou mester pasa yen di kos. Mester bin traha riba un mesek, mester traha riba e pronostikashon di e sènnan ku ta nesesario, mester regla e sèn ei den nos presupuesto pa asina por bai duna un kompania e trabou pa por ehekutá esaki. Den palabrashon ku Piskabon nos a palabrá ku ta bai kuminsá ku esaki den 2025 i nos ta den e trámitenan pa bai drecha e waf aki. Echo ta ku e waf no ta bai keda drechá mañan. Ke mente ainda nos ta den e dilema kiko pa hasi, si òf no, pa lag'é habrí òf ser'é, den palabrashonnan ku diferente piskadó, tambe di diferente yamadanan ku a drenta di direktiva tambe di Piskabon pa Kolegio Ehekutivo, tambe pa nos keda balansá e importansia di e parti soshal ekonómiko tambe i e uso diario ku ta ku ta andando na e waf aki. Diputado Cicilia a reakshoná riba komentarionan di presidente di Piskabon, señor Ernest Delanoy. Señor De Lanoy a indiká den un entrevista previo ku tin hopi kombersashon i tiki akshon. Mi sa bo bera mi a keda un tiki asombrá ora mi a wak e entrevista tambe. Na mi punto di bista nos tin palabrashonnan konkreto den kiko tin ku bai pasa i kiko tur dos banda tin ku hasi i di parti di gobièrnu nos ta kanando e kaminda manera a palabrá pa por bai traha riba e proyektonan ku ta prioridat i mi ta haña hopi importante tambe pa nos tur di dos banda keda hasi esaki. Nos a sinti un par di biaha komo hendenan adulto aki na na kantor i papia i traha riba palabrashon pa ehekutá esaki ta tuma tempu tur hende tin ku hasi e trabou. Hecho ta manera m'a bisa e pier no ta bai ta mañan, keda kla mañan. E meta di mas importante ta no solamente pa wak pa e infrastruktura wòrdu drechá, pero tambe pa bin ku plan di mantenshon importante pa wak pa den término kortiku no lokual a drecha a daña, manera nos a wak den pasado tambe a prolongá parti di e pier, pero ya bo ta ripará kaba ku e estado ta un tiki mas malu ku nos a verwagt, ke men ta importante no solamente pa drech'é, tambe pa bin un plan di mantenshon i nos meta ta no solamente pa drecha e infrastruktura pa e piskadó por hasi su trabou, pa e tambe tin piská pa kome tur dia, pero primariamente tambe pa nos bai traha riba pa nos tur ful nos isla tur hende tin akseso na piská ku ta pagabel. Anto eseinan ta metanan ku nos tin ku traha riba dje. Na mi punto di bista, e palabrashonnan ku awor hasi, esei nos ta trahando riba dje i esei ta e stapnan ku ta andando. I den otro informe nos tin ku diputado Nina den Heyer den Konseho Insular a duna di konosé ku e no ta haña e moshon pa legalisá kanabis simpátiko. Analisando loke tin skibí den e moshon, diputado a ekspresá ku e ta haña pregunta i preokupashon. Danki, señora presidente. Señora presidente, normalmente ora nos haña un moshon, nos ta kumins'é ku nos ta haña e moshon simpátiko. Pero señora presidente, ami no por bisa esei. Señora presidente, si mi lesa e moshon aki, Mi ta haña sierto pregunta i mi ta haña sierto preokupashon. Manera ta konosí nos ta bringando djaya banda pa netamente yuda nos hubentut evitá adikshon, evitá tur sorti kos ku ta bini komo partinan rondó di uso di droga, uso di alkohòl eksesivo i tur e otro kosnan ku ta bini akinan. Pero ora mi mira e moshon aki, señor presidente, señora presidente despensa, ku ta papia di regulá i permití plantashi di mata di kanabis na Boneiru. Mata di marihuana na Boneiru. Ta permití plantashi di mata di cannabis na Boneiru. Mi promé preokupashon ta ku asina aki mi ta lesele ku tur hende por kuminsá planta mata di cannabis pa tur sorto di uso, medisinal, rekreativo, industrial. Si mi les'é asina aki t'esei mi ta lesa, pasobra mi no ta mira ku tin mará ku ta solamente pa plantashi di uso medisinal. Señora Presidente, e moshon ta na hulandes, pero mi ke bai purba bayendo dor di e moshon un tiki mas den profundo pa hasiele tambe un tiki mas na papiamentu pa mi por splika dikon mi no ta mira ku e moshon aki ta algu ku mester bai n'e momentonan aki i ku tin e prioridat mirando tur e situashon ku Boneiru ta den. Doló di kabes masiña ta koe no ta koe buska i lokual ku no por sigui no mester start. Señora Presidente en bèrdat manera ta bisa mundialmente tin un tendensia pa regulá i legalisá cannabis pa asuntunan medisinal, industrial òf rekreativo. Despues di a skòrs e reunion den Konseho Insular algun minüt pa deliberá, konsehal Daisy Coffie a tuma e desishon pa trèk in e moshon di cannabis i indiká ku e ta bai reunion di komishon fiho pa elaborá mas profundo. Danki, señora presidente. Señora presidente, despues di a schors un rato pa nos a deliberá, mi ta tuma e desishon pa trèk in e moshon. Nos ta bai ku e moshon vaste commissie. Considerando cu señora diputado Den Heyer a viola e mocion completamente, saké for di su voegenan y a duna un impresion eyfo como si fuera ta nos mes ta bay bende marihuana, usa e marihuana, chel riba dje, etc. Señora Presidente, mi ta kere ta hopi importante pa tur hende sa cu e mocion aki ta trata cannabis medicinal, anto ta basta hende Tin baat na esaki, anto mi ta kere, ya, si ta kontra di uso di cannabis, mi ta kere tur hende ki den nan ta kontra di uso di cannabis. Niun momento so no ta ta e intencion manera ke la wordu interpreta dor di señora Den Heyer como si fuera nos a habri porta pa uso freely, freely, con cu bay bay pa bay haci uso di cannabis. E mocion ta trata duidelijk. Suficiente, mi ta kere p'esunnan ku ta sai dje van tevoren, di kweek cannabis pa motibunan medicinal, dus kweek e mata, eksport'é bai pafó i pafó kaminda nos ta bend'é kuné nan ta sigui atendé ku e mata. E mata di nadi hasi kinan, e mata di nadi hasi riba kaya, e mata di nadi hasi serka toezicht en handhaving, ni serka niun hóben, ni serka niun persona di pueblo. En todo kaso, señora presidente, Nos lo bai trata esaki den vaste commissie mas amplio y profundo. Diputado Nina Den Heyer no ta di akuerdo ku e moshon plantashon di matanan di cannabis na Boneiru presentá pa M 21. Segun diputado Nina, e moshon no ta indiká hopi kla ku ta pa uso médiko. Pa kuminsá, e moshon no ta spesifiká ku ta pa medisinal. E moshon yama Plantashon di matanan di cannabis na Boneiru en general. Dus e no ta moshon tokante plantashon di cannabis pa medisinal. E moshon e no yama asina. Dus einan ya kaba bo ta habri porta ku e no ta solamente pa medisinal, pero e por ta pa rekreashonal tambe. Anto einan ta e e opheshon ku mi tin, ku mi ta bisa, unu, esaki ta un prioridat na e momentunan aki, mirando tur, mi a kaba di presentá algun luna pasá sifranan di nos hubentut, sifranan di adikshon na nos isla. Dus, pa mi, primeramente, si nos bai riba e área di rekreashonal ku tur eseinan tambe, e ta prioridat na e momentunan aki. E otro punto, no ta nos por cambia ley. Ley ta den man di Hulanda. Seca nos locual cu tambe ta otro, si nos haciele akinan, ta ken ta bay gana e placa? Na Corsou cu Aruba si nan ke hacié, ta nan gobierno ta doño. Nan por haci manera nan ke cune. Seca nos, nos ta cay bou di estado Hulandes. Y na Hulanda ta un departamento di e ministerio di VWS ta esun enkargá ku e produkshon, eksportashon ku tur eseinan i dunamentu di pèrmit pa esaki. Dus e ora mi pregunta ta bira, ken ta bai haña e sèn ei al final? I televidentenan nos ta bolbe pasa pa un break komersial i djis nos ta bèk. Keda ku nos. Tertuliando ku Movementu M 21, tur djaluna seis or di atardi, promé ku Boletin di Notisia, un programa kaminda Movementu M 21 lo kòmbersá aktualidat, desaroyo di Boneiru, polítika i perspektiva. Tertuliando, tur djaluna seis or di atardi, promé ku notisia. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, Kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Dia di Rincon ta na caminda. MCB te celebra hunto cu Rincon. Fo'i inicio nos tur a wapa hunto. E luna di april t'esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando semper Dia di Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Pa mantene cultura bibu p'en wordo influencia. Boneiru ban uni! Di e forma aki nos ta halsa nos kultura. Maduro en Curiels Bank ta deseá henter pueblo di Boneiru Felis Dia di Rincon! Televidentenan danki pa keda ku nos i nos ta sigui ku mas informe di Boneiru. Humphrey Juni Wout a retirá ayera komo konsehal pa frakshon di MPB. Na su lugá a drenta Hennyson Thielman. Den su speech di salida el a bisa ku nos no ta den un era di kambio pero nos ta den un kambio di era. Pueblo ke gobernantenan ku ta sirbi pa goberná i no gobernantenan ku ta goberná pa traha plan, traha plan i mas plan. Señor Presidente, coleganan di Conseho Insular, miembronan di Colegio Ejecutivo, conseheronan, tur otro persona den e sala aki y tur cu ta sigui nos, bonochi. Señor Presidente, awe fraccion di MPB ta habri un capitulo nobo den Conseho Insular cu mi despedida y cu entrada di nos lider politico. Señor Presidente, pa algun luna caba, hopi hende ta acerca mi persona cu nan preocupacion, cu gobernacion no ta cana y cu cosnan ta mal pega. Como un lider nobo, nos a haci nos esfuerzo pa cuestiona gobierno riba diferente topico. Tin bia ku resultado, pero hopi bia sin ningun resultado. Tin karta ku nos frakshon a manda ku pregunta ku e gobièrnu aki no tabata tin ni e desensia pa kontestá. Señor Presidente, nos ta kuestioná entre otro tambe ku e gobièrnu aki ta traha plan so, pero nada konkreto pa e pueblo. Nos ta kuestioná e gobièrnu su maneho finansiero te ku awor CFT mes a papia palabra kla Ku e gobierno aki ta out of control. Señor Presidente, e situacion ta serio. No ta landfill so ta na candela, pero trabounan den construccion tambe a cay drasticamente. Te cu companianan ta mandando hende cas, companianan cu ta drecha caya ta mandando trahadornan otro isla bay traha, wardando pa cos drecha bek na Boneiru. Señor Presidente, e grito di pueblo ku gobernashon ta mal pegá, segun lunanan ta pasa, a bira mas fuerte. E situashon a eskalá te ku pueblo ta hasiendo apelashon riba nos frakshon i riba oposishon kompleto pa nos hasi algu pa yuda pa e kosnan por kuminsá kana den gobernashon. Ta p'esei den konsulta ku partido nos a yega na e desishon pa hasi kambio den nos frakshon. Pa por yuda karga ku loke nos por yama un krísis den gobernashon di Boneiru. Señor pueblo ke gobernantenan ku ta sirbi pa goberná i no gobernantenan ku ta goberná pa traha plan, plan i mas plan. Pueblo ke mira kambio den su bida diario awor. Pueblo ke kasnan pagabel awor. Pueblo ke tereno pa nan traha nan propio kas awor. Pueblo ke koriente i awa pagabel awor. Pueblo ke komestibel pagabel awor. Pueblo ke atenshon pa nos hóbennan awor pa nan stòp di pleita i bringa den kayanan públiko. Pueblo ke solushon awor pa nos kayanan ku ta na wèrki i ta trese hopi insiguridat den tráfiko. Nos kunukeronan i piskadó ke un solushon awor pa nan por pone pan riba nan mesa. Señor Presidente, e pueblo eifó ta sklama pa gobernantenan ku ta goberná pa sirbi, gobernantenan ku ta traha pa e pei di pueblo i no e peinan di puesto, poder, plaka i prestigio. Señor Presidente, ku un gobièrnu ku ta goberná pa sirbi i por trese kambio den su bida diario awor. Señor Presidente, mi ta terminá gradisiendo partido MPB ku a duna mi oportunidat komo lider nobo pa asumí e kargo di miembro di Konseho Insular. Tambe mi ta gradisí tur mi koleganan den Konseho Insular, ofisina di Grefi i tur otro persona ku a duna mi un sosten i kontribushon pa mi por a hasi e trabou aki. Finalmente mi ta gradisí tur e personanan ku a depositá nan konfiansa den mi persona i den e partido MPB durante e elekshon pa durante elekshon pa Konseho Insular na luna di mart binti 23. Señor Presidente, partido i frakshon di MPB ta un solo tim. Mi ta keda sirbi e pueblo boneriano den otro forma y na momento cu den futuro partido MPB bolbe haci un apelacion riba mi persona, lo mi asumi mi responsabilidad di representante di pueblo. Lo mi ta dispuesto pa regresa den Conseho Insular. Danki, señor Presidente. Esaki no ta un ayo, ma te aworó. Danki. Na lugar di Wout ta drenta e lider politico pa partido MPB, señor Hennyson Thielman. No ta promé bia ku señor Thielman ta den Konseho Insular. Último bia tabata na 2019. Señor Thielman a drenta den Konseho Insular ayera bèk indikando ku gobernashon no ta bayendo bon. Konforme e stipulashon den artíkulo diesinku di e Lei pa Entidat Públiko Boneiru, Sint Eustatius i Saba, señor Hennison Mark Thielman awe dilanti mi a hasi e siguiente huramentashon, Mi ta hura ku pa mi nombramentu den e kargo o funshon di miembro di Konseho Insular mi no a duna ni primintí, ni direkta ni indirektamente, bou di ningun nòmber ni denominashon ni preteksto ningun regalo ni fabor. Mi ta hura ku mi no a risibí, ni mi no a aseptá, ni lo mi no aseptá, ni direkta ni indirektamente, ningun regalo ni ningun promesa di hasi algu o laga di hasi algu den e kargo o funshon en kuestion. Mi ta hura ku lo mi ta fiel na Konstitushon, ku lo mi kumpli ku lei i ku lo mi kumpli ku mi obligashonnan komo miembro di Konseho Insular segun mi konsenshi i onor. Ku Dios Todopoderoso yuda bo. Danki señor presidente, un felis atardi na tur esnan presente y esnan cu ta scucha nos via di media. Mi ke cuminsa na gradici mi colega Johnny Wout p'e trabou cu el a haci den ultimo dos añanan pa partido. Johnny a haci esaki cu hopi curashi. Ku sin miedu, loke ta su style, el a para tin bia pa kosnan ku ta tur hende mira mesora loke nan ku e tabata mira, pero tiki tiki tur hende ta mira bèrdat ku e tabata tin rason riba hopi puntonan ku e tabata para fuerte riba dje i komo partido nos ta hopi gradesido na Johnny pa e trabou ku el a hasi. Danki na Johnny. Di. mi banda, señor presidente, señora presidente, awe nos a cuminda otro alegre cu otro aki den un rato, pero e rason dicon mi ta drenta awe no ta un rason alegre, pa ta honesto. E situacion di Boneiru no ta bayendo bon. Tur caminda cu bo bira, bo ta hendenan ta bisa bo cu cosnan no ta bay bon, cosnan ta tranca. Bo ta hendenan ta bisa bo cu mi vergunning ta wardando hopi tempo caba pa vergunning pero mi no por keda cla. Terenonan cu no ta sali, construccion cu ta pega. Hopi reclamo, señor presidente, cu tin den nos comunidad y fonan y riba dje. E pueblo ta sinti ku nos lidernan ku nos tin aki den no ta bringando pa nan. No ta bringando di bèrdat pa mira tur e kosnan ku ta bayendo robes i kuminsá trèk nan stret. E pueblo ta sinti, señor presidente, ku di bèrdat nos mester kuminsá bringa na nan interes, na e pueblo su interes. Si nos mester mira un rato un caso cu di un hende cu a acerca mi. Un guy di Antriol e tin su companianan di construccion, e tin equiponan pisa e ta e ta maneha pa basta aña. Den ultimo aña el a bisa mi su trabounan a gewoon baha completo. Casi nada di trabou. Dado momento e no tin trabou. Debe ta bin riba dje, belasting ta aserk'é, Kámara di Komèrsio, e mester a disidí di dal su kompania sera i bai piska. Bai piska pa e por kuida su yu na kas. Pasobra e no tin sèn mas. Tur sèn ke ta tin di spar a bai, pasobra no tin trabou. Esei ta un di e kasonan di hendenan ku a aserká mi. Asina tin hopi mas. Hendenan di kompanianan grandi di konstrukshon, di kompanianan grandi ku ta bende materialnan di konstrukshon, material pa kas, ta bisa mi nan benta a baha 30% den 2024. Un otro kompania di infrastruktura, un kompania lokal, ta bisa bo su entrada kompará ku 2023 den 2024 a baha ku 90%. Un kompania lokal di Boneiru ta bisa bo esei. Anto ainda nos ta mira ku nos situashon no ta bon, tin un krisis na Boneiru. Si nos sigui wak e otro krisis ku nos tin, ku aki den a bira un tenshon siman pasá, ta e krisis di landfill. Un señora ku mi a topa, mi tabata na un kaminda ku nan ta tin un reunion, i e señora bisa mi ku dado momento mester a bai for di kas, pues a purá purá pa e por bai na e sitio kaminda nan a evakuá nan. Ayera atardi, Komishon Herensia Kultural Rincon a desvelá un bunita obra na entrada di Rincon pa e temporada. E entrada e aña aki ta promé ku yega Mangazine di Rei. Lo e ta klaramente na bista ora lora e bògt pa drenta bario di Rincon. Bon, nos ta aki na Rincon, den kurason di Rincon, pa nos ban desvelá pa loke ta trata e entrada di Rincon i asina aki ofisial habri e porta pa komunidat i mundu kompleto por drenta i bin sera konosí ku e dushi ambiente rinkonero aki na Rincon. Ban wak e parti ofisial ku ta bai tuma lugar pa loke ta trata e desvelo di e entrada di Rincon. Bo mes por tuma nota, bo ta mira diferente di e artefaktonan tambe ku tin butá riba e porta. E ta mustra un porta di kurá, un porta di kurá grandi di e bario kompleto di Rincon, ègt na e entrada. Bo tin ku pasa djaki pa bo drenta den e ambiente dushi di Rincon. Tur e trahadornan aki, habitantenan di Rincon, hasiendo nan esfuerso, dunando nan granito pa hasi henter e evento ku mundu kompleto konosé awe komo Dia di Rincon. Pero tin diferente aktividat ta tuma lugá pa kana yega e Dia di Rincon i esaki tambe ta un di nan, esaki tambe ta un di e partinan manera bo ta tumando nota. Nos tin señora Diana tambe huntu ku nos ku ta bai hasi e parti ofisial i nos ta bai dun'é e palabra. Diana. Bon tardi un bia mas na tur presente. Nos ta ban pa nos ban pasa over pa nos habri nos porta di kunuku paso e aña aki Dia di Rincon inter su temporada ta dediká na nos kunukeronan aktivo. Nos sa ku den Rincon tin algun kunukero ku a sa e periodo aki di planta nan kunuku, nan a haña kosecha, anto nos ta ban para ketu na seis kunukero aktivo ku nos ta ban dediká e temporada na dje. Anto, pa nos simbolikamente laga tur hende sa ta kiko ta e tema di Dia di Rincon, nos hasi uso di e porta grandi aki ku ta Porta di Kunuku. Anto mi kier a yama dilanti Lacey Pauletta komo un di e kunukero hóbennan ku a sa di mantené nos herensia agrikultural pa asina nos ban huntu ku miembronan di komishon ban Habri e porta aki anto yama bon bini na tur tur ku ta bini Rincon durante e periodo aki pa bin gosa partisipá huntu ku nos. Lacey, yega dilanti e Dilse i tur esnan ku por buta man pasobra e porta ta grandi ke men nos mester di brasa fuerte pa nos por habri e porta aki anto asina inisiá E periodo aki ofisialmente awe ku ta un di aprel ku ta e prinsipio di e luna, e luna kultural, luna ku nos ta para ketu na nos herensia kultural, na tur loke ku nos antepasadonan a laga tras pa nos, nos ta ban para ketu na esei, anto nada mas bunita ku un kunukero hóben manera Lacey Pauletta pa e bai Huntu ku tur sobrá man fuerte ki bou nan, ban habri e porta di kunuku yama bon bini na Luna Kultural ku ta kana yega Dia di Rincon. Poko poko ta kita e feferonan for di e porta, awor e porta ta bai. E promé blad di e porta di kunuku ta bai. Den banda pa asina kaminda keda liber pa tur hende por drenta Rincon na un manera safe. Anto bin gosa. E otro blad ta bai? Aha, nos chikitunan tambe tei paso nan tin ku mira. Exactamente. Aplauso shownan. Porta ta habri. Tur hende ta welkom. Asina nos a duna inicio na e e parti aki. Danki na señora Diana tambe bo por a tuma nota di e parti oficial cu a tuma lugar. E porta di e cunucu ta abri pa pueblo mundo completo yega aki na Rincon na caminda pa Dia di Rincon. Tuma nota, un arte masha masha bunita mes y bo energia presente pa documenta e momento special aki. Ata nan ta drenta. A traves di Energia Vision ta aki tin e bon energia. I den otro informe nos tin ku awe Fundashon Maria Dal ta tin un dia habrí di diálisis. E dia habrí aki a tuma lugá na entrada prinsipal di Fundashon Maria Dal i e no tabata intenshoná solamente pa pashènt pero pa tur hende ku ke sa mas tokante salú di nir i prevenshon. Akinan na Fundashon Maria Dal awe nos tin un dia abrí, kual ta en konekshon ku e Dia Internashonal di Nir, pero awe nos ta disidí di hasi un dia abrí pa konsientisá e pueblo di Boneiru mas tokante di e malesa di nir, kual ku ora ku nan yega akinan nan por pasa na diferente stèntnan, tin stènt di duna informashon Kiko ta malesa di nir? Kon bo ta yega na malesa di nir? Tin stent ku bo por chèk bo suku, tin stent ku bo por chèk bo preshon, wak ku esei ta bon. I tambe nos tin un stent ku bo por chèk bo urina, wak ku tur kos ta bon den dje. Paso atraves di esaki tambe bo ta sa kon bon e nir ta trahando. Anto nos tin nos dietistanan, nos botikarionan ku tur ta duna informashon tokante di kon nos por biba mas mihó, anto kon nos por evitá tambe pa yega na e malesa di nir. Na momento ku bo yega kinanan tin ku paga algu, tin ku kontribuí ku algu? No, awe e ta kompletamente gratis, pues mi ta invitá tur hende pa pasa libremente, nos ta ite ku diesunor, pues pa pasa libremente i kontrolá. E kos prinsipal ta pa prevení, mas tantu bo prevení, mas tantu bo traha riba prevenshon, mas mihó pa bo mes. Anto esei ta loke ku nos ke hasi tambe pa e pueblo di Boneiru, kual ta Duna nan mas informashon, konsientisá nan kiko por hasi pa evitá nan yega asina leu di tin e malesa di nir. Pa loke ta trata e tema tambe den kuadro di Dia Internashonal di Nir, konta mi un poko kiko ta e tema i e reglanan ke ta bin kuné. Ok, E aña aki kada aña tin un tema i e aña aki nan tin e tema nan ta puntra bo, bo nir ta bon? Anto den despues ku nan kabi puntra ku bo nir ta bon nan ta bisa bo detektá na tempu i protehá salú di bo nir. Anto en konekshon ku esaki tin ocho regla ku nan a buta huntu kuné kual ta kontrolá malesa di suku, kontrolá malesa di preshon, keda fit kual ta enserá e parti di hasi ehersisio, Come saludabel esey ta esun mas esencial, semper nos ta focus riba e parti di bo comementu y bo estilo di bida y tambe ta bin e parti di bebe awa, evita humamentu, usa menos remedi di di dolor cual tambe tin efecto riba e nir. Hopi bia hende nan ta usa remedi di dolor pero nan ta lubida cu tin cu bebe hopi awa, anto vooral ora cu bo ta usa remedi di dolor bo tin cu bebe hopi awa. Tin e parti tambe di check bo nir na tempo. Esaki ta esun esencial pa ta mas na tempo bo ta, mas largo un bon cualidad di bida lo bo tin. Loke cu nos ta gusta test tambe ta kico ta e conocemento di e hendenan. Anto nos ta test esey door di puntra nan con kico ta e cosnan cu nan mes sa, anto asina cu nos ta e por duna nan informacion. Nos ta focus hopi riba e parti di concientisa hende pa asina cu nan sa kico ta pasando cu nan curpa y cu nan por preveni pa yega asina leu den bida. Televidentenan awor aki nos ta pasa pa nos informenan di den region. Na Kòrsou e proseso pa revisá e kredensialnan di e miembronan di parlamento eligí a kuminsá. Un kredensial ta un dokumento ofisial ku ta konfirmá ku un representante elekto ta kumpli ku tur rekesito legal pa tuma un asiento den Parlamento di Kòrsou. Durante un seshon dia nuebe di mei próksimo, Parlamento lo evaluá e kredensialnan entregá. Mayoria di e kandidatonan ku ta bai asumí nan asiento dia djesun di mei a presentá kaba dilanti Konseho Elektoral pa afirmá e dokumentonan nesesario. Partido MFK. ku a gana ku diestres asiento, a registrá kasi tur kandidatonan, partido PNP i partido par, sigurando respektivamente kuater i dos asiento, tambe a kompletá nan inskripshonnan. Sinembargo, Manpen, ku ta okupá dos asiento, tabata tin solamente un kandidato presente na Konseho Supremo Elektoral. Dentro di MFK, spekulashon ta sugerí ku algun parlamentario por wòrdu nombrá na posishonnan ministerial. Di e forma aki ta permití suplentenan pa yena e asientonan parlamentario bashí. E término parlamentario nobo lo kuminsá ofisialmente dia diesun di mei, markando inisio di e seshon legislativo. Sindikato di maestronan dun a entamá un demanda kontra gobièrnu di Kòrsou mirando ku gobièrnu no a duna oido na nan opheshon enkanto e rechaso na miembresia na Komité Sentral di Sindikatonan. E sindikato a warda pa mas ku un aña pa un kontesta i a pone un fecha di límite dia 20 di mart pa gobièrnu respondé. Segun presidente di dun Marbella Felipa, e petishon inisial i e miembresia di e sindikato a wòrdu ningá riba e base ku supuestamente e no ta kumpli ku e kriterionan nesesario. Durante diskushonnan na 20 binti a keda akordá ku sindikato dun por entregá un opheshon por eskrito, despues di kua un kontesta no a wòrdu suministrá den dos siman. Sinembargo, e kontesta aki nunka a bini, señora Felipa a deklará. Awor sindikato dun ta buskando klaridat hudisial riba su atmishon na CVGOA, un órgano den kua aktualmente sinku otro gremio sindikal ta wòrdu rekonosé dor di gobièrnu. I nos ta bolbe pasa pa un break komersial i nos stay back un djis. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Fresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Awe dia 21 di mart nos ta selebrá Down Syndrome Day i esaki den kuadro di esaki Telmo a disidí ku nos ta ban treat nos muchanan di FKPD. Nos a bini den e selebrashon di FKPD ku a tuma lugá na ABVO. Nos a promé habri e dia ku nos a bai Elegant Spa ku nos ku e klientenan. Na Elegant Spa nan por hasi manicure i pedicure. Nos a gosa un bòl ku nan einana. I despues di esei nos a bin kaba e selebrashon na APFO huntu ku nan. Aki tambe Telbo a treat nan algu di kome i algu di bebe. Manera bosan por disfrutá, e klientenan tambe a disfrutá tremendo. Nan a pasa hopi dushi riba nan dia. Nos ta hopi kontentu ku Telbo tambe por a duna man na e gran selebrashon di Dia di Down Syndroom huntu nos klientenan di FKPD. Nos ta deseá nan un felis dia i den e selebrashon aki nos tur keda kòrda ku Telbo ta di bo i semper serka di bo. Televidentenan danki pa keda ku nos, nos ta sigui ku mas informenan di den region. Na Aruba durante un entrevista ku ex prome minister di Aruba señora Evelyn Wever Croes el a duna di konosé ku e ta baha ku sierto preokupashon den su kurason mirando ku den pasado gobièrnu di Mike Eman a hinka pais Aruba den debe. E ta, mi ta laga, mi ta bai ku un sierto preokupashon den mi kurason. Pa mi ta hopi honesto, mi sa si ku den shete aña i mei aki nos a traha riba hopi, hopi proyekto pa fortifiká nos finansas públiko. Manera nos ta bisa krioyamente purba hasié avp proof pa nan no por bin hasi e desaster finansiero ku nan a hasi den pasado. Nos tin un supervishon finansiero ku tin mas djente, nos tin leinan tambe ku ta bai mara e ministernan mas ku no por hasi desasí manera ántes. Nos tin un Ministerio Públiko ku ta mas aktivo, ku awor aki nan ta investigá hopi mas lihé i mas ferviente. Keme nos a traha riba purba pa nunka mas ripití lokual ku e gobièrnu di Mike Eman i avp a hasi e tempunan ya ku no tabatin ni krísis desde 2009 pa 2017, ku tabata tempu di bonansa pa Aruba. Pero na fin di dia semper, semper ta keda un posibilidat ku si bèrdat nan kier bolbe masakrá e pais ki nan nan lo por hasié. Dus e preokupashon ei t'ei, mi ta spera ku nos institutonan ku nos a bin ta fortifikando por hasi e trabou manera ku mester ta, na forma independiente, nos a independisá por ehèmpel Raad van Advies, nos no a keda kla ku Algemene Rekenkamer ainda, ni ku Parlamento, pero por lo menos Raad van Advies sí, nos tin un CAFT, nos tin un Ombudsman, dus nos tin institutonan ku por yuda salbaguardiá e pueblo di Aruba kontra un masakre asina i mi ta konta ku e institutonan aki lo hasi nan trabou. E reto mas grandi ta e aspekto finansiero, mirando ku sin e sèn bo no por hasi nada. Na 2017 a krea espasio finansiero. Na 2019 a sera e aña ku un surplus chikitu. E reto mas grandi indudablemente ta e aspecto financiero. Paso sin placa bo no por haci nada. E gobierno prome cu nos a dicidi cu no ta tin placa y a bay endeuda e pais. Bo no, nos no por a haci esey, e no ta lo prudente pa haci, no ta lo responsabel pa haci, pero nos lo no a wordo permiti tampoco pa haci'e, pasobra cu na Hulanda ora cu nos ta na mando no ta hopi mas estricto cu ora avp ta na mando, nos lo ripara esey awo tambe, pero anos no ta ta por a haci'e, nos no ta ta kier a haci'e. Keme nos mester a crea espacio financiero, esey nos a cunsa traha riba dje na 2017, Mes mesora nos a lora manga ku ta traha di biaha i ya na 2019 nos a sera e aña ku un surplus chikitu di kuater miyon florin, pero e tabata un promé surplus despues di hopi hopi aña aki na Aruba. Keme e tabata un indikashon ku nos ta bayendo e bon direkshon. Riba papel e presupuesto di binti binti tabata tin un surplus di 40 miyon florin. Pero nos tur sa djes tres di mart 2020 e pandemia bati na nos kurpa Na nos porta, sorry, i esei a trese kuné hopi, hopi otro retonan, no solamente di salubridat, di salba bida di hende, di salba trabou i entrada di hende, pero tambe hopi reto finansiero. El a benta nos bèk hopi mas atras finansieramente i nos mester a kunsa ful di nobo, kual nos a hasi tambe, i p'esei fin di 2023, komienso di 2024, ya kaba nos ta ta premirá un surplus pa 2024 i nos a proponé nos mes ku den 2024 nos ta bai kuminsá duna bek na komunidat, duna bek na esnan mas vulnerabel. Nos a bin, nos ta hasiendo un estudio meskos ku ora na bes, na islanan bes pa un mínimo sosial, pues pa identifiká e diferente konstelashonnan di famia, kiko ta e mínimo ku nan tin mester pa por tin un bida digno i pa gobièrnu e ora traha sufisiente fondo i espasio finansiero pa por duna e famianan aki e tulagenan ku ta nesesario pa nan yega na e mínimo sosial. E estudionan aki ta andando ainda, nan ta finalisando dentro di poko. Nos ta laga e plaka atras pa por hasi i ehekutá e proyekto aki. Aña pasá kaba nos a bolbe oumentá e penshun di behes pa di sinku biaha, ku mas di 400 florin desde ku nos a drenta gobièrnu. Nos a hisa minimumloon kuater biaha kaba pa yuda esnan mas vulnerabel. E di sinku biaha ta un kambio di lei ku Parlamento lamentablemente a tene rehen, nan a tenele sekuestrá Desde di medio aña pasá ne bo por bisa despues ku gobièrnu a kai parlamento ku su mayoria nobo ku nos lamentablemente a kai den minoria e ora e mayoria nobo no kier a trat'é te awe ainda ban spera ku nan hasié pronto pasobra ta bai yuda e klase trahadó i e miles i miles di mama i tata di famia ku ta gana un sueldo mínimo pa nan por tin mas entrada den nan man. Mas aleu e eks prome minister a duna di konosé ku na 2024 a krea espasio finansiero pa por a duna bèk na pueblo. Pa 2025 a premirá un espasio finansiero mas grandi pa sigui duna bèk. Nos a hisa tambe loke ta e gehandicaptenuitkering, ku ta e onderstand pa esnan ku no por traha debí na un un limitashon, un òf otro limitashon. Esei a subi ku 130 florin pa luna. I e empleadonan públiko nos a duna nan un indeksashon di salario di 11.7% pa kompensá e pèrdida di forsa di kompra den e último ocho añanan ku nan no a haya kompensashon. Ke men aña pasá, si e ta ta 2024, nos a krea espasio finansiero pa por a duna bèk. Pa 2025 nos a premirá un espasio finansiero aun mas grandi pa por sigui duna bèk. Lamentablemente gobièrnu a kai promé ku tempu, pasobra e elekshon mester a tuma lugá na yüni di e aña akí, pero e gobièrnu a kai na sèptèmber i tabatin elekshon na desèmber, ke men pa e aña aki ora nos ta laga e espasio finansiero aki ku ta un financieringsoverschot di 522 mion florin ku ta den kaha, nos ta lag'é pa e gobièrnu nobo, nan por usa esaki, ohalá nan us'é den benefisio di e pueblo di Aruba, di e siudadanonan di pais Aruba, Nan por hasi sufisiente sin ku nan mester bai endeudá nos pais. Asina bon nos ta laga e e situashon pa nan, si no hopi plaka nos ta laga pa nan, mi ta spera di kurason ku nan hus'é na un forma prudente pasobra e ta kaba, si bo malgast'é e ta kaba i e ta kaba lihé. Meskos a pasa na 2009, a laga 200 mion den kaha pa nan i tòg pa 2013 nan a disidí di redoblá e debe. Ke men a gasta tur e plaka plus Nan a bai endeudá e pais i mi ta spera ku e biaha aki esei no ta e kaso. Mi lo ta den parlamento pa un tempu ainda i desde parlamento lo mi vigilá kiko ta pasa i denunsiá kosnan aki pasobra ku e pueblo di Aruba mester ta alerta. Ta pueblo ta vota pa politikonan, ta pueblo ta vota pa un gobièrnu, nan ta bisa ku e pueblo ta haya e gobièrnu ku e meresé. I p'esei ta importante pa e pueblo sa kiko ta pasando pa e por vota bon. Minister di Turismo, Wendrick Cicilia, a hasi un bishita ameno na ofisina di ATA. E mandatario a risibí un kaluroso bonbiní for di e ekipo di ATA, kende ta destaká pa nan trabou eksepshonal den merkadeo, maneho i desaroyo di e produkto turístiko. Nos a wòrdu risibí kalorosamente i hopi kordial dor di e ekipo di ata ku ta desplegá un trabou ekselente pa lokual ku ta e parti di e merkadeo, maneho i tambe desaroyo di nos modelo turístiko, nos produkto turístiko. Nos ta tin kombersashon tambe ku CEO di ata, señora Ronella Cruz, ku tambe a risibí nos awe mainta i nos a risibí vários presentashonnan hopi impreshonante. Ariba e trabounan ku ta wòrdu hasí, ariba lokual ku ta pendiente i tambe e posibilidatnan ku ta bai tin pa nos kolaborashon ekstensivo. E ta importante pa nos realisá ku nos tin un base fuerte, ku nos tin ku sigui konstruí riba esaki, nos tin ku konservá lokual ku nos tin, pero tambe mirando e sentimentu ku tin den nos komunidat pa ku lokual ku ta nos maneho i modelo turístiko, nos tin ku bai hasi sierto ahustashonnan pa esaki keda ta den korelashon, den konekshon ku satisfakshon di nos komunidat. Sobre ta hopi importante pa nos realisá ku un komunidat ku ta happy, un komunidat ku ta felis por proveé e eksperensia outéntiko, eksperensia ku nos bishitantenan lo, bo por bisa, apresiá, lo honra i tambe di kalidat di e lokual ku nos ta spera di nos hendenan. I e ta hopi importante ku nos awe a hiba e base di diálogo aki Pa nos por sigui construi ariba locual cu t'e fundeshi fuerte cu nos tin, cu e base di e dialogo aki, e base di cooperacion, e base di di colaboracion y den mesun spiritu aki nos lo bay sigui cu e trabounan cu mester wordo haci, lo bay sigui cu e e esfuerzonan cu mester wordo haci pa nos por sigui garantisa e exito di nos motor economico di nos pais. Y mi ta kere cu awe ta un bon inicio di conversacionnan, ya ta bay tin varios otro Kombersashonnan ku lo sosodé e siman aki. Awoki ta apenas e di dos dia. Ya kaba nos a inisiá nos ronda di konsulta pa nos por deliberá ariba diferente perspektivanan, risibí perspektivanan tambe di departamento ku hopi di nan ta konosí kaba. E perspektiva di e departamentonan, di e aktornan prinsipal den e mundu turístiko ta konosí, e sentimentonan di nos komunidat ta konosí i e maneho tambe turístiko. Ta bai wòrdu komuniká kon nos ta bai hasi ahustashon den modelo aki p'e keda satisfasé nos komunidat, garantisando e eksperiensia tambe di nos bishitantenan. I den otro informe nos tin ku refeneria di Aruba ta den un situashon deplorabel. Tur esaki ta bini dor ku a kibra kontrakt ku Citgo na momentu ku Covid a bin. Segun Mike de Meza, Gobierno anterior no tabata interesa pa mantene e refineria habri. E ta lastima ku e ta manera e ta awe, e ta den un situashon hopi deplorabel. Bo por mira, si bo wak e parti pariba, bo ta mira e delay kokersnan, esun mas pariba. Bo ta nèt mira e ta sali riba e dak ei di e kook barn. Dos tin, no? Si, bo ta mira e dos delay koker, esun mas pariba bo ta mira tur dos dje staknan aki ta kai abou. Osea asina bo tin diferente parti di e refineria ultimo añanan a gewoon derumba den otro. E ta un lastima pasobra tog ya no pa mi haci un discusion politico pero ta tin promesasnan cu a wordo haci cu cu ora zero cu tur esey cu lo a mantene e refineria lo a habi refineria bek ba haña un setco eynanan cu tabata tin Bani 800 trahadó direkto aya den nan. Imaginá bo tur e kontratistanan ku ta tin trahadónan tambe pa e rehabilitashon di e refineria. Pero durante covid na na yüni nei gobièrnu, e kabinete Evelyn Wever-Croes a tuma e desishon di kibra e kontrakt ku Citgo i awor bo ta mira ke a keda atras. E ta den un situashon asina deplorabel ku esaki Ta imposibel pa bo bai rehabilit'é. En ta atraé niun interesa, niun hende ku ke invertí. No, wak, e e último posibilidat di un business model tabata Citgo, ku tin e zeta, ku ta un kompania rekonosí ku merikano, bou e leinan merikano, ku tabata tin aksesonan na Venezuela pa krudo, pero pafó di Venezuela tambe, ku tabata tin un business model pa full-fledged upgrader, Ku tabata viabel ekonomikamente. Ya a bin e covid net durante e tempu ei ku a pone tur kos plat, pero Mi ta haña jammer ku e tempu ei e gobièrnu a disidí di para wak. E gobièrnu nunka tabata tin interes pasobra na momentu ku nan a drenta e prome minister e tempu ei señora Evelyn Wever-Croes a manda opdracht pa ofisina di abogado di su tata pa wak si e por verklaar e kontrakt ei nietig, nooit hebben bestaan, òf pa por kibra e kontrakt ei. Dikon lo bo ke hasi un kos asina aki? Bo sa dikon? Bo a kabi drenta den gobièrnu. Bon sinta ku nan mes pa papia ku nan. El a dura mas ku un aña i mei promé ku el a sinta ku nan na mesa. Tor el a sinta ku nan na mesa ta pa terminá e kontrakto. Anto e ora ei bo bo no por ta di buena fe. Mi ke men, un refineria tin su importansia pa Aruba. Ta e último chèns ku e refineria tabata tin. Pero lastimamente bo ta mira awor ki awor ki ta hopi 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 difísil pa bo bai haña un operador pa e refineria ei. E ta kasi non-existent. Djabièrnè meinta a inisiá un reunion públiko den Parlamento kaminda a vota pa visepresidente di Parlamento. Esaki mirando ku a vota pa presidente di Parlamento kaba, di kual diestres parlamentario a vota pa Marlon Sneek di avp pa presidente di Parlamento. Ya, e ta e ta realmente mi ta hopi contento pa e confiansa. E ta bai ta un etapa nobo tambe pa mi ta siña e proceduranan di e instituto aki cu mi ta kere ta bai ta ya ta bai ta challenging pero mi ta echt look forward pa esey. Ya, kiens bo spera di señora como vicepresidente ahora? Ya, mi ta mi ta verwacht mi ya e speransa ta ku bo ta bai ta fair, bo ta bai ta duna tur hende e oportunidat di ekspresá nan mes, di sigui e reglamento di orde di Staten i pa perkurá ku tur hende ku ku e reglanan di e instituto aki wòrdu sigui tambe. Esei un vicepresidente su ròl ta ménos? No, mi no ta kere asina aki. Mi ta kere gewoon bo ta bo t'ei pa ondersteun kaminda ku por ora ku e voorzitter no t'ei. I ya, esei ta bai ta e ròl. Un akuerdo polítiko ere avp Futuro pa voorzitterschap i ondervoorzitterschap? Bon, sí, tabata tin algu ku nos a bespreek onderling. No nesesariamente tabata un deal breaker òf algu asina, pero sí nos a nos a proponé esei pasobra ya kon ku bai bin nos tin un grupo basta hóben den polítika awokinan ku tur hende mester siña e ròl pa por krese den e ròl tambe i pa mañan bo tin hopi mas hende ku lo por ehersé e funshon. Si niun hende haña e oportunidat di tuma e ròl i ekspresá su mes i siña den e ròl manera ku nos ta hasiendo awokinan. Pasobra tin hopi prosedura, hopi kosnan ku bo tin ku bai wak kon e ta funshoná den práktika. Tur e konan ku ta pasa, ya bo por bisa achter de schermen, ku nos tin ku bai make sure ku tur e konan ta ta kore bon i ku nos tur sa kiko mester pasa i ku nan ta pasa den e forma korekto. I eenmaal ku bo ta den e posishon bo ta ègt por ehersé esei. Mi ta kere tur hende Ooit lo mester por tuma e responsabilidatnan. E televidentenan awor nos ta sigui ku nos notisianan internashonal. Union Oropeo tin un plan fuerte pa tuma represaya kontra tarifanan imponé pa Donald Trump, pero lo preferá di negoshá, asina e hefe di e Komishon Oropeo Ursula von der Leyen a bisa. Presidente Trump na mart a pone tarifanan riba stal i aluminium importá i a bisa ku impuestonan mas haltu riba outo lo drenta na vigor djaweps. Von der Leyen Papiando na Parlamento Europeo djamars, a bisa ku e siguiente sektornan ku ta enfrentá tarifanan lo ta semikonduktornan, produktornan farmaséutiko i palu. El a bisa ku hopi europeo a sinti nan mes kompletamente desanimá pa e anunsio di Merka. Europa no a kuminsá e konfrontashon aki. Nos no kier tuma represaya, pero si ta nesesario, nos tin un plan fuerte pa tuma represaya i nos lo usa esaki, el a bisa. I televidentenan danki pa a sintonisa nos awe nochi, esey tabata tur nos informenan. Keda ku nos den nos programashon mas aki ratu nueb ora. Nos tin Kadena Invisibel i nos ta topa bek mañan ku Dios ke. Felis anochi.